Arkadaşlar bugün sizlerle beraber slime yapacağım ama her şey siyah olacak arkadaşlar. O zaman ilk önce slime'cığımı dökmekle başlıyorum. Şöyle açayım. Slime'cığımı döktüm. Şimdi arkadaşlar birazcık vücut losyonu katacağım. Birazcık şampuan katalım. Sıvı sabun birazcık kahverengi ama olsun. Elime döküldü. Ben hemen elimi temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle oldu. Şimdi boya katacağım. Boyamızı da kattık. Karıştırıyorum. Şimdi fairy katacağım. Fairy'mizi katıyoruz. Çok katmayayım da. Sonra bozuyor. Evet arkadaşlar şimdi boraks su katıyorum. Slime yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar slime yapıyorum. Şöyle göstereyim. Birazcık daha boraks su katayım. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Slime yapıyorum daha. Güzel oldu bence. Slime uçtu. Kasemi temizleyeyim. Çok koydum. İnşallah kat olmaz. Evet. Fazla boraks koymama rağmen hala güzel arkadaşlar. Fazla siyah olmadı. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi sesini dinleyin. Elime yapıştı, olmadı. Yapamadım. Birazcık daha boraks katalım. Şimdi açayım.
Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı. Beğenmekle like atmak aynı şey değil mi ya? Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. Hoşça kalın.